Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Deden Darmo di channelnya Den Curly. Hari ini tanggal 14 Juni 2025. Aden mau ngonten Fajar Trans 61 Dinasty dari mulai ngoyon, nge-review hingga ketemu driver barunya yaitu Pak Riki. Dan sebenarnya yang Aden tunggu dari Fajar Trans 61 Dinasty itu adalah perpindahannya Pak Riki, juga 18 knotnya by Zeta. Pokoknya gimana keseruannya, tonton terus videonya, jangan lupa untuk klik subscribe agar Anda semakin bersemangat untuk bikin konten setiap hari.
menemukan tanda seperti ini, mari kita nyalakan lagi guys.
Siapa coba yang dibalik kemudi? Ada yang tahu siapa? Riki sehat Pak Riki. Kayak ngobrol sama di luhur ya. Ayo nabi badai hunting di ditu terus kasih nada yang menurut Pak Riki enak. Ada request nada naon? P4 Megi. Ku mengular terus B4-nya. Oke. Saya di atas sekarang. Mayor Teddy bos. Siapa nggak dia? Oh ente. ACC ya ACC. Gas. Ya Pak Riki ya. Ayo. Sekarang kita sudah sampai di Wayang Windu dan seperti biasa kita bakalan hunting dulu sebelum bisnya parkir. Spot di sini tuh sangat luar biasa enaknya karena terlihat dari sana nanti Fajar Trans 61 Dinasty ya. Dan kita nanti dengarkan dia bakalan ngasih nada apa. Shit man. Udah Pak Riki. Perfect tune dari Dinasty cuy. Ada CMDU Black Panther juga ya di sini. Tapi ada sekarang mau buka dulu helm. Si Abdul ninggalkeun tinggal scan. Aing kepelanggaran.